naliday ti numutibiyang tamuyo isuna ti may isang kapsat nga halang nga gayem kapsat para kanyak ta nabayag kami agad kadwa kay sakpay kiti talaga nga nang banbantay king kuana iti na hospital iti gregregabod jay ICU ket nakitak ti riknana ti pinangilaban na ti bagina nasayat nga gayem oray awananen oray awan nagyan di bulsanan ited nalata kadigiti tattao dayjay ti pagsaksakitan ti riknak ta nagadupay digiti agur-uray nga matulungan na kumatili nga San Nicolas ken ti probinsyang Ilocos Norte. Sayang ta deti may nga gayem ken naawanen. So nga dakkel iti panakikawat ti numutibiyang ta aglalalo amuyo met syakti talagang pinakagayem na. Syakti anyaman nga problema na anyaman nga pakaseknan na oray ti problema no anyaman nga para ti panagserbi na ti ili ti pampamilya na adda aklat ta isuna dalatak nga mang kitultulong king kuana iso nga dakilakawa kakapsat so nga amok nga inusar ni Apo Dios nga instrumento isuna tapno makita nga iti maysa nga marigrigat ken maysa nga nasimple nga tao ke mabalin met nga agbalin iso ng instrumento tapno addaan ti makunkuna nga panakabigbig digiti nababangat at tao. Actually, before nga napan nagpa-opera, nabayag kami nga nagtungtungtong di opisina na kaya naibagbaga na iti panagsayat nga talaga tili nga San Nicolas. Aglalalo ti panakataratar digiti pada nga marigrigat. Iti tiyandaan, kaya nakadado talaga. Oray pa iti panakasilaw, makitam latay di gagim na. Una na ket oray di pay nangan pare intay man lang arod pasyaran digiti kayat ko mapasamak ta naira na akidi ket napanak met si Morsorot so nga talaga tirik na talaga ket pagbaliwan na iti ili nga San Nicolas so nga kunak ka digiti kakadwa na nga sapay ko matay tultuloy da digiti gagem na respetaren da digiti plano na ket nagpindas nga dinggen ta talaga nga sangsang kamaysada. So nga daytay matilag-an ti ni riknak digiti kayat na nga mapasamak ket mapandamet laing ipatungpal digiti kakadwana.